Takulandirani pano pa Samamveta YouTube channel ndipo munkhani zathu za msiku lero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu imene tadza nayo msiku lero ndi ya chipani chija chimene chikusogoleranso dziko lino la Malawi cha Democratic Progressive Party DPP chimene chapereka censure kwa mamembala ake osatira chipanichi kamba kunena kuti akhala akusintha zinthu zimene ndi za public kapena kuti za boma ndi kuyikamo mawu onena kuti ana adadi komanso kuopseza anzawo m'misika ikuluikulu kuti akhala akulanda maudindo kamba kuti chipani cha DPP cha wina mpando wosogoleri wa dziko lino komanso kamba kunena kuti akhala akusintha manamba plate awo amagalimoto ndi kuyika manamba plate amene amalembedwa mayina okuti ana adadi. Mchitidwe monga uwu udachitikaponso mu nthawi ya mchaka cha 2014 kulekera mchaka cha 2020 zimene zinachitika kusatira kuwina kwa mtsogoleri yemweyinso Profesa Arthur Peter Mutharika mu masankho a mchaka chija cha 2014. Ndipo kupyolera mu nthawi ya kampeni chipani cha DPP chakhala chikufotokoza kunena kuti chakhala chikulonjeza kunena kuti masapota ake sabwerezanso mchitidwe monga umene unachitika mchaka cha 2014 umasintha zinthu zimene pamayeneka kupezeka zinthu zaboma ndi kumayikapo zinthu zachipani cha DPP chimene mawu ake amalemba kuti ana adadi. Andi polankhulapo adafotokoza kunena kuti pamene awine masankho apa 16 izi sizibwerezedwanso koma chodabwitsa nchonena kuti kuchokera tsiku limene MEC lidawulutsa kunena kuti chipani cha DPP ndicho chawina masankho akhala akuchosa zinthu zimene mumayeneka kupezeka zinthu zaboma ndi kuyamba kuyikamo zikwangwani zolemba mawu kuti ana adadi komanso akhala akuopseza anthu m'misika imene makhala otsogolera kunena kuti misika yonse maudindo amene akhale m'misika menemu akhala ochokera ku chipani chija cha DPP komanso akhala akusintha manamba plate amagalimoto awo ndi kulemba kuti ana adadi. Ndipo polankhulapo Secretary General wa chipanichi Peter Mukhito adakumbutsa masapota awo onse kunena kuti akuyenera inde kusangalala kamba kakuwina kwa chipanichi komano asangalale komanso poyang'anira kuti asaphwanye mbendera zina za mayendetsedwe a dziko lino. Polankhula kwawo adapitiriza kunena kuti masapota awo ayenera kuchita kusangalala mofanana ndi mmene malamulo awo achipani amafotokozera kunena kuti tiyenera kusangalala mwamtendere komanso kuyenera kuti tipange zinthu zogwirizana poonesa kuti tonse ndi amodzi ngakhale kuti chipani chawina ndi cha DPP koma zionese umodzi wa dziko lonse. Ndipo m'malo mwake iwo adapitiriza kunena kuti akhala akuuza masapota awo ndi kunena kuti akakhale omvesesa mmene malamulo amayendera a chipani chawo ndi kuti akakhale ozetsa umodzi. Ndeno m'malo mwake pamene anthu ena amene apezeka akupanga izi achita censure mamemba amene anapezeka akulemba manamba plate awo mawu kuti ana adadi komanso amene akhala akuopseza anzawo kuti atenga migodi ya misika ikuluikulu kunena kuti maudindo onse akhala opita ku chipani cha DPP. Ndipo ponjezerapo Mukhito adapitiriza kunena kuti khalidwe limeneli silovomerezeka ndipo akubwerezanso kuti mamembala awo asachite nkhalidwe onga umenewu kamba kuti umaonesa kusalana kunena kuti zimamveka ngati kuti chipani ndi chimene chikutsogolera dziko ndipo chipanicho chikusogoleranso anthu ake amene ndi osapotera chipanicho koma pamene chipani chimawina masankho ndi kuti chisogolere mtundu wonse wa Malawi choncho onse amene akhale akuchita izi akhala akulandira zilango malingana ndi mmene malamulo a chipani amayendera. Ndipo posiriza mawu awo iwo adafotokoza kuti achinyamata ali ndi kuthekera kuthandizira kuti dziko lizipita patsogolo kapena kuti lizibwerera m'mbuyo. Ndipo iwo adapereka chitsanzo cha momwe amachitira anyamata azikwanje amene anathandizira kunena kuti usogoleri wa Lazarus Chakwera uoneke ngati ndi usogoleri opanda discipline komanso umene udalibe ndondomeko zoyendesera bwino dziko kamba kuti anthu onga amene wasamazetsa mtendere mdziko lino zimene zimathandizira kuti chipani cha MCP chioneke ngati ndi chasankho chifukwa chonena kuti anthu akhala akukonza kuti achite ma peaceful demonstrations koma akhala akuthamangisidwa ndi anyamata azikwanje zimene zimaonesa kuti mdziko lino munali dictatorship. Okondedwa omvera apa ndipo pa mapeto pa video yomwe tinakukonzerani msiku lero ndipo mu video ya tsiku lero munali ndi ine Mike Thompson
ndimukati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti thenso kupasirani ena mwa videos omwe tikhalukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel.